À Port-au-Prince, difficile de ne pas voir que l'on est en période électorale. Les affiches avec le visage des candidats à la présidence ont envahi les murs de la capitale haïtienne. Parmi les 54 prétendants à la succession de l'actuel président Michel Martelly, certains sont totalement inconnus du grand public. Au journal Le Nouvelliste, on suit de près cette campagne. Seule une dizaine de candidats se détachent et très peu communiquent sur leur programme. Quasiment tout le monde veut faire la même chose, tout le monde veut combattre la corruption, tout le monde veut faire plus d'écoles. Ça, les Haïtiens finissent par le comprendre parce qu'à la fin, on préfère un candidat qui a fait moins de promesses. On sera moins déçu après quand il ne pourra pas les délivrer et on pourra mieux contrôler qu'est-ce qu'il va délivrer également. Les Haïtiens ne sont pas dupes et ne croient plus aux promesses. Aux dernières élections législatives en août dernier, ils n'ont été que 18% à aller voter. Aujourd'hui, ils veulent du concret. Le chômage, c'est ce qui tue Haïti. Il y a trop de chômeurs. Prenons l'exemple. Et ça fait déjà 4 ans. Depuis j'ai bouclé mes études dans, disons, universitaires. C'est bien l'administration des réseaux informatiques. Donc je ne travaille pas sur le réseau, mais je me débrouille assez bien sur la peinture, mais c'est pas ce que je voulais. La confiance sera difficile à rétablir. Les dernières législatives ont été émaillées de violences et de fraudes. Le réseau national de défense des droits humains a même parlé d'un climat de terreur autour de cette élection. Elle craint de voir la même chose se reproduire. Si les élections du 25 octobre ne seront pas libres, honnêtes et transparentes, et on aura une crise post-électorale. 5 ans après le séisme qui a fait plus de 200 000 morts, on sent un pays en reconstruction. Les stigmates de la catastrophe ne sont que partiellement visibles. En revanche, la situation des Haïtiens est loin de s'améliorer. Ils sont encore près de 60% à vivre en dessous du seuil de pauvreté.